Ӕрӕфы районы уыд Цӕгат Ирыстоны хицауады радон ӕмбырд. Дзырдтой районы социалон-экономикон рӕзтыл. Бӕрнон кусджытӕ се ргом фылдӕр аздӕхтой амалхъомад, туризм ӕмӕ бюджеты фарстатӕм. Уымӕй уӕлдай мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы ӕххӕстгӕнӕн мадзӕлтты тыххӕй. Бӕлвырддӕр ме мкусджыты ӕрмӕджы. Фыццаджыдӕр хицауады ӕмбырды ныхас цыд Ӕрӕфы районы социалон-экономикон рӕзтыл. Ӕрныхас кодтой бюджет куыд ӕххӕстгонд цӕуы, ууыл, стӕй чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады ног гӕнӕнтыл. Тенденция по снижению просроченной кредиторской задолженности, заданная еще в 2020 году, сохранена и в текущем году. Ныртӕккӕ Ӕрӕфы район кӕд зын экономикон уавӕры ис, уӕддӕр бюджеты ӕфтиӕгты хай фӕфылдӕр. Ацы аз фаронимӕ абаргӕйӕ фӕфылдӕр 111%. Уӕдӕ кредитон хӕстӕ дӕр районӕн нӕй. Уый къухы бафтыд муниципалон финансты сӕрмагонд программӕйы фӕрцы. Бакуыстой йыл бынӕттон администраци ӕмӕ республикӕйы финансты министрад иумӕ. И мы должны понимать, что за оздоровлением финансов идет реальное повышение качества государственных и муниципальных услуг. Вот цель, конечно, конечная в этом заключается. Поэтому философию программы оздоровления финансов нужно доводить до конкретных государственных учреждений, муниципальных учреждений, потому что основной пласт работы по достижению показателей программы оздоровления – это именно учреждения муниципального уровня, государственного уровня. Хицауады уӕнгтӕ фӕнысан кодтой чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады фарстатӕ дӕр. Районы фылдӕр баст сты хъӕууонхӕдзарадон къабазимӕ. Ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕ дӕр. Йӕ фӕлгӕты социалон контракттӕ бафыстой 173 адӕймагимӕ. Уыдонӕй 44-ӕн баххуыс кодтой куыст ссарынӕй, 30 цӕрӕджы райстой ӕххуыс хи хӕдзарады райрӕзтӕн, 63 та сӕхи фӕлварынц амалхъомады. Получается 93 заявителя, которые занимаются реальной экономической деятельностью. Поэтому нужно каждого знать, каждому помогать и знать проблемы, потому что это вот первичный уровень экономической активности, который должен сперва закрепить имеющиеся хозяйственные позиции, а потом выходить на более высокий уровень, потому что это заявители, которые имеют энергию, имеют желание, хотят самореализоваться. Вот. И тут нужна помощь. Хицауады ӕмбырды ма куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй Ӕрӕфы районы нӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕн муниципалон мидӕркаст чи ӕххӕст кӕна, ахӕм орган. Фӕлӕ уыцы фарстайыл бынӕттон администраци ныртӕккӕ кусы. Фарста баст у районӕн кусджытӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уыимӕ. Тускъаты Таймураз бабар кодта бӕстондӕр ӕркӕсын хъуыддагмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ.